Даскъофы быдырты фӕндзай ӕстӕм ӕфсады службӕгӕнджытӕ бавнӕлдтой сӕрмагонд къӕхтытӕм. Агурынц Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг уым цы тугкалӕн тох уыд, уый амӕттӕгты. Куыст ӕнцон нӕу, зӕгъынц сгарджытӕ. Фӕлӕ уӕддӕр разӕнгард кӕнынц. Ӕххуыс сын кӕнынц бынӕттон цӕрджытӕ. Ме мкусӕг Гогаты Марат дӕр къӕхтыты бацархайдта ӕмӕ йын ныхасы бар дӕтты. По виду можно сказать, что это был молодой человек, зубы очень хорошо сохранились. Остается только гадать, кто это. Наш или не наш. Нӕхион ӕви нӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕфсӕддонтӕ уый никуы базондзысты. Ацы хатт зӕххы бын иу метр дӕр нӕ ныкъкъахтой, афтӕмӕй дзы ссардтой адӕймаджы сӕрыстӕг дӕр. Уый у, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты тугкалӕн тохы чи фӕмард, уый. Ныр ӕй уал азы фӕстӕ кад ӕмӕ радимӕ бавӕрдзысты. Предполагаем, что рядом там находится. Куыд ӕй уынӕм, афтӕ ма стӕгдарты цур ис ӕндӕр стджытӕ дӕр. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ дзы иунӕг адӕймаджы мард нӕй. Знон дӕр ацы бынатмӕ хӕстӕг ссардтам ӕндӕр адӕймаджы стӕгдартӕ. Уымӕй уӕлдай ма зӕххӕй схауынц сӕ кусӕнгӕрзтӕ, уидгуытӕ, тӕбӕгътӕ, каскӕтӕ, хӕцӕнгарз дӕр, бирӕ гильзытӕ ӕмӕ дамбацатӕ дӕр. Ай у ӕцӕг хӕсты быдыр, уымӕ гӕсгӕ йӕ афтӕ сгарын уӕлдай тӕссаг у адӕймаджы тасдзинадӕн. Ӕфсӕддонтӕ уал фыццаг сӕ алфамблаймӕ ӕркӕсынц, пайда кӕнынц ӕфсӕйнаг иртасӕнтӕй. Сӕ сӕйраг хӕс у, зӕххы цы рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ нӕ фехӕлдысты, уыдон ссарын. Сабатӕй кусӕм ам, уже мӕнӕн ам хӕслӕвӕрд радтой зӕххыты, цӕмӕй кӕнӕм раскопкӕтӕ. Но къахтам, уд дзы ссардтам ӕфсӕддон стӕджытӕ, ӕфсӕддон каскӕ, ӕфсӕддон хӕстон пистолет ссардтой ма. Уыцы уый дӕр уже радтой адӕмӕн, чи архайы уыцы хабӕрттӕн. Ахӕм куыст ацы ӕфсӕддонтӕ фыццаг хатт кӕнынц. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй куыст зын уаид, куы ничи сын ӕххуыс кӕнид, уӕд. Фӕкӕсӕг та ис археологтӕ ӕмӕ бынӕттон цӕрджытӕ сӕхӕдӕг. Уыдонӕй хуыздӕр ацы бынат ничи зоны. Разговариваем со старейшинами. Хъӕуы хистӕртимӕ фӕныхас кӕнӕм, уыдон нын бӕлвырд дзуӕппытӕ раттынц. Раздӕр ам чи цард кӕнӕ хӕсты рӕстӕг йӕ фӕд чи ныууагъта, уыдоны тыххӕй цӕрджытӕ куы радзурынц, уӕд куыст фӕрогдӕр вӕййы. Уӕд ӕй бамбарӕм, уыцы азты ам ӕфсӕддонтӕ куыд архайдтой ӕмӕ уӕд мах дӕр къахынмӕ бавналӕм. Бынӕттон цӕрджытӕм ӕфсӕддонты куыст уӕлдай цымыдисаг кӕсы. Уырны сӕ, Фыдыбӕстӕйӕн йӕ цард чи нӕ бавгъау кодта, уыдоны нӕмттӕ ссарын тынг ахсджиаг у. Афтӕ сӕ фӕнды бузныг зӕгъын, ныртӕккӕ сабырдзинад кӕй руаджы уынӕм, уыдонӕн. Арфӕйы ныхӕстимӕ цӕуынц агурджытӕм дӕр. Куыд нӕ хъӕу у уазӕгуарзаг, афтӕ нӕ бафӕндыди, цӕмӕй сын балӕггад кӕнӕм. Ӕмӕ-иу сын скодтам чъиритӕ, бахастам-иу сын, тынг ӕхсызгон ис уыди салдӕттӕн. Ӕрмӕст Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр уыцы хъыгдзинад кӕй хӕдзармӕ нӕ балӕууыди хӕсты, ахӕм хӕдзар нӕй. Елхотмӕ бацӕуыны уӕззау ӕмӕ тугкалӕн тох уыд ӕнӕхъӕн 10 боны. Советон Цӕдисы хъӕбатыртӕ хъӕддыхӕй лӕууыдысты ам, цӕмӕй знаг дарддӕр ма ахиза, ӕмӕ сын бантыст. Цыбыр рӕстӕгмӕ ам сӕдӕгай ӕфсӕддоны сӕ цардӕй ахицӕн сты. Цас дзы фӕмард, уый бынтон бӕлвырд нӕу, фӕлӕ ныртӕккӕ цы стӕгдартӕ ссарынц, уыдонмӕ гӕсгӕ зӕгъӕн ис, ам ӕцӕгӕйдӕр тугкалӕн хӕст кӕй цыди, уый. Гогаты Марат, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ.